Police Station 11, Esperanzao ay tiene nuevo jefe esta semana. Este después con el presente jefe, Police Major Elmer Perez Solon, Esperanzao ay transferia para na Criminal Investigation Detective Management Special Investigation Unit or CIDM SIU de Zamboanga City Police Office. Con el puesto de Solón como jefe de Police Station 11 ay replaza con el presente jefe del Culianan Police Station 4, Police Major Chester Natividad. Según con City Police Director, Police Colonel Rexmil Reyes, el transferida con Solón hindi quiere decir ya tiene este violación, sino parte este del reshuffle del mga police officer, especialmente aquellos police officer ya alcanza ya 2 años na police station que tasinta como jefe. Uno también este na manera para man-promote el un oficial na di suyo rango. Mientras tanto, no hay pa también habla si Colonel Reyes si quien cambia con Natividad como jefe del Culianan Police Station 4. El jefe del Police Station 11, Police Major Solon, y jefe del Culianan Police Station 4, Police Major Natividad, ya alcanza ya más de 2 años tasinta como jefe del Police Station. I-media mo! May mga maapektuhan, no, sa gagawin nating pagbalasa dito sa ating mga opisyal. Unang-una, hindi ito dahil sa kanilang non-compliance o low performing, but then kinakailangan ito dahil sa kanilang career advancement. Na kailangan ito mga opisyal natin ay mag-occupy ng posisyon para makonsider sila sa promotion. Sa promotion. So isa lang, sir, ito lang sa 11 ang maapektuhan. Siyempre, pagka mayroon tayong ililipat, May papalit. Mayroong papalit. I-media mo!